Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu bizim yeni girişimiz. Evet, bu bizim yeni girişimiz. Bu arada hiçbir efekt vermeyeceğim. Direkt ağzımla yapacağım. Bugün arkadaşlar size bir madde göster. Hatta 3 madde göstereceğim. Tabii bunların ikisi kolay. Yani hatta öneri bile olabilir yani. Hadi bakalım başlayalım. Birincisi kolonya. Kolonya ne işe yarayacak diyeceksiniz. Evet, ne işe yarar? Hemen geliyorum. Bir ruj buldum. Mesela bu da benim şeyim değil mi? Mesela buna birazcık değdirelim gözüne. Gözlüğüne değdirelim. He? Tamamdır arkadaşlar. Bunu atacağım. Tamam. Durdu. Tamamdır. Bakın şu gözlüğünün kenarına yaptım birazcık. Şimdi ıslak mendili alacağım. Hatta durun şurada varmış. Hemen alayım. Tamamdır, aldım. Zaten kurumuş bu ıslak mendil. Şu kurumuş ıslak mendilimizin şurasına, kurumuş yerinin bir yerine şöyle kolonya döküyorsunuz. Ve sonra şu şekilde siliyorsunuz. Evet, sil. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Yanlış yer yaptım sanırım. Tüylerini yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz yine. Bu arada bir tane geldi. Gel. Yok kimle konuşuyor? Video çekiyorum. He? Video çekiyorum. Tamam yanlış yer. Öyle bir şey oldu. İçime bir şey oldu. Titriyorum. Daha çok. Sıcak kuşuyor. İşe yaramadı. İşe yarardı ama neresine koymamız lazım. Bence buralara koyarsak çıkmaz çünkü buralar bayağı sert. Bir de şey yapalım. Bir de şu sarı yününü sürelim kafasına. Ben korkuyorum. Kimse fark etmez ya herhalde. Tamamdır. Göstereceğim. Sanki sırtı kanıyormuş gibi gözüktü. Ne? Görüyor musunuz? Şurası. Bu arada bu minyon ne olmuş ya? Bu minyona ne olmuş? Ne oldu sana minyon? Kolunu geçirmemişiz şurada. Tamamdır. Hemen yapıyorum. Bakıyoruz. Evet. Çöp. Kolonyadan nefret ediyorum artık. Hatta etmiyorum. Bekleyin. Üstüne sıktım. Bakalım şimdi olacak mı? Hiçbir değişiklik yok. Nefret ediyorum kolonyadan. Tamam, yeter artık. Çıkmadı arkadaşlar. Böyle kalacak. Seni seviyorum milyon. Neyse. Diğerine geçelim. Geldim arkadaşlar. Evet. Bir tane sırada neymiş? İşte hani şöyle koltuk altması. Güzel. Koltuk altı fıs diyorum ben buna. Bir tane Papix alıyorsunuz. Bir de koltuk altı spreyi alıyorsunuz. Çok sıktım. Diğerlerim doldu. Görüyorsunuz değil mi? Yaptım. Bir dakika. Görüyor musunuz? Deniyorum. Şimdi bunun olacak diye. Bununla da olmadı hiçbir şey. Bir de mavi suyumuz var saçlar için. Bakalım onunla oluyor muymuş? Masmavi oldu. Bakar mısınız Papix'e? Mavi. Bakın bu tarafı beyaz, bu tarafı ama iki tarafta mavi oldu. Nasıl oldu? Bana ne nasıl oldu sordu. Evet. Yapmalıyım, yapamıyorum ama olmuyor arkadaşlar.
Şimdi sizinle bir şey göstereceğim. Yani, şimdi çok güzel bir şekilde sıkılmalıyım. Bu koku sizi rahatsız mı ediyor? Nefes alamıyor musunuz? O zaman bir ıslak mendilin üstüne kolonya dökün. Şimdi ben kolonyamı döktüm. Artık sadece kolonya kokusu alıyorsunuz. Hatta böyle yaparsanız kolonya kokar her yer ve çok güzel olur. Oh. Aslında kolonya da kokmuyor. Sadece böyle yaptığımız zaman kolonya içine çekiyor. Ah, mis gibi koktu. Güzel bir deneydi aslında. Mavi su, mavi su, mavi su. Saç uzmanlarına buradan sesleniyorum. Mavi su kullanın. Morphose diye bir tane. Tuz panel. Demlendirmek için ve saçlarınızın kolay taranması için. Pıst. Evet, pıst. Bir daha yapıyorum. Pıst. Evet, pıst. Pıst. Siz de duydunuz bunu değil mi? Evet, siz de duydunuz. Cucu bitlenmiş, cucu bitlenmiş, cucu bitlenmiş, cucu kardeş. Bitileci sık. Pıs. Bitileci. Pıs. Bitileci. Rezillik. Evet, böyle de yapabilirsiniz bununla. Evet, yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada yukarıdaki linke tıklayarak hangisi daha işe yaramaz diyorsanız yukarıdaki linklere basarak görebilirsiniz. Hangisi daha işe yaramaz? Evet. Hangisi daha işe yaramaz? Bekliyorum. Ben de oy vereceğim çünkü. Ve arkadaşlar ve artık biraz abone kasmak istiyorum. Abone kasarsanız size veterinere bir tane hayvanımız bizim sitenin hayvanı vardı. Bugün onu veterinere götürdük falan filan. Teyzemler kavga etti işte. O olayı anlatacağım. Ama önce 500 abone. 500 aboneye ulaşmamız lazım. 500 abone. Bunu bir günde bile kasabilirim ama siz abone olmuyorsunuz yani. Biraz abone olun. Size onu anlatacağım. Hatta bir dahakine sokağa gideceğim. Hatta bir dahakine yarın bugün 500 aboneye ulaşırsam yarın hayvanat bahçesine gideceğiz. Söz veriyorum size. Hadi. Dediğiniz çok teşekkürler. Takipte kal. Arkadaşlar bir dakika, takipte kalmayı unutmayın da bekleyin. Şimdi şurada da bir tane leke varmış. Onu çıkartmayı deneyeceğiz. Gördünüz sanırım. Sanırım gördünüz. İnşallah. Bakın şurada bir tane leke var. Şimdi onu çıkartmayı deneyeceğiz. Üstüne birazcık kolonya dökelim. Dök. Tamamdır. Hiçbir işe yaramadı şu anda. Arkadaşlar hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz çok teşekkürler. Dediğim gibi bu videoda abone kasarsan dediğim gibi hayvan bahçesine gideceğim ve yavru kedilerle size video çekeceğim. Ve bir günlüğüne sizin köleniz olacağım. Hadi bakalım. Bekliyorum size. Bay bay.